Durante 7 días, vas a comer rico. De verdad. Comida real, casera, sin pasar hambre. Recetas simples que te llenan, te nutren y te hacen sentir bien. Porque sí, se puede empezar sin castigos, sin contar calorías, sin vivir a lechuga y agua. Comer sano no tiene que ser aburrido. Y estos 7 días pueden ser ese empujón que necesitabas. No es magia, es el inicio de un cambio verdadero. Y si te gusta cómo se siente, imagínate lo que podés lograr en un mes, comiendo así todos los días. Sobre Correo Saliente si querés más de 100 recetas para adelgazar comiendo rico. Comenta recetas y te las mando por privado.